Halo, assalamualaikum, selamat datang di channel Bang Seven, channelnya Wong Deso Rezeki Kuto. Udah subscribe belum? Kalau belum ya subscribe lah, dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Kalau enggak, retak tinggalkan bubuan. Untuk hari ini kita akan maintenance di klien, maintenance internet wifi. Seperti yang dikirimkan di WA, keluhannya adalah antenanya kena angin, jadi bengkong, mobat mabit. Karena cuacanya untuk Desember ini memang ekstrim, hujan campur angin. Oke, saksikan perjalanan kami hingga ke klien. Ini timnya, Bang Yoyo dan Bang Freddy. Freddy Mercury. Kita sudah sampai di klien rumah klien. Kita ada pembenahan. Ternyata bentangannya jebol. Semoga terselesaikan dengan baik. Lah, bengkong. Sudah kenceng lurus. Halo, alhamdulillahirobbilalamin, maintenance selesai. Anginnya ngebes, anginnya itu loh ngebes. Oke, kita anginnya kak banter. Anginnya ke banter. Kita pulang beli es degan dibungkus. Sogok, sogok, sogok. Sudah selesai guys, mari kita pulang. Waktunya membungkus-bungkus.